Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Dimansyah, jurusan Sistem Informasi semester 5 di STEMIK Pranata Indonesia. Kali ini saya akan membuat tugas cara mengkrimping kabel UTP dengan konektor RJ45. Di sini saya sudah mempunyai alat, yaitu tang krimping, konektor RJ45, lalu ini LAN tester dan kabel UTP. Nah, pertama kita menyiapkan kabel UTP dan mengurutkan warna dari kabel UTP tersebut. Jika sudah kita urutkan, kita langsung saja memasang kabel UTP dengan konektor RJ45. Lalu kita crimping menggunakan tang crimping. Dan satu lagi sama, sudah terpasang konektor RJ dengan kabel UTP, kita bisa mencoba menggunakan LAN tester. Kita menggeser tombol on off nya untuk mengetahui hasilnya. Dan jika urutannya sama dengan nomor tersebut, berarti pemasangan konektor RJ45 berhasil. Cukup sekian yang saya praktekkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.